I whakahaerehia e Rongowhakaata he whakakitenga toi i runga i ōna marae e whitu i ngā marama nei, hei whakahonohono i ngā uri ki ō rātou whakapapa me te hītori o te iwi. Heoi, i pēhea rā te angitū o taua kaupapa? Kia tahuri ake tātou. Te kotahi atu Rahiri, ripo ana te moana. Ko a tātou marae he momo whakaaturanga, engari kua whakawhāiti mai te whakaaro a ngā marae o ngā hapū, a ngā whānau kia whakawhāiti mai rā tātou ki runga i tēnei rā whakaharahara, tēnei rā whakahirahira. Ko Rongowhakaata he whakaaturanga mō ngā taonga o taua iwi tonu. He wā tōna, ko ngā marae ake o te iwi ngā kaipupuri i ēnei taonga, he kaupapa i tīmata kotahi tau ki muri. Ko te kaupapa nei o Ko Rongowhakaata i huataki ake Ā, i te upoko tonu o te tau nei, ā, i ngā whakaaturanga ā-marae, ā, i pua ake tērā whakaaro, ā, i ngā kaumātua o Rongowhakaata, i runga anō i te mōhio, ā, kua pātaihia a Rongowhakaata e Te Papa Tongarewa, ā, ki tētahi, ā, wāhi, ā, o roto i te whakaaturanga ā-iwi mō te tau, ā, 2017. He kaupapa i whakamoanatia ki te Whare Taonga o Te Tai Rāwhiti i ēnei rā tata nei. Ka whakaaro te hunga kaumātua rā, ā, e tika ana kia tīmata tērā kaupapa i runga tou i ō tātou marae, ā, ā, i te Hātarei kua hori ake nei, ā, i tū ai tērā kaupapa ā, ki te Whare Taonga o Te Tai Rāwhiti, ā, hei, hei aha, hei, hei whakaoreore i te iwi, ā, ki tērā kaupapa nui kei mua i te aroaro. Waihoki, kua rongo te rohe whānui i te paringa mai o tēnei riponga tai. Ā, ko te nuinga o ngā taonga nei i marara ki te motu, I runga anō rā i tērā, ka tuku mihi ki te whare taonga o Te Tai Rāwhiti, ki tā tātou tamaiti, ki a Tapunga, nāna i tuku te karanga ki te motu, tēnā whakatuwheratia mai ngā nakiwa o te motu, kia tare ai e mātou te urutomo ki roto ki te tiki i ngā taonga, ā, ki te whakahoki mai ki te, ki te wā kāinga mō tēnei whakakitenga. He rā whakahirahira mō Rongowhakaata, me kī tātou o Te Tairāwhiti e whakanuia tēnei whakakitenga mā tātou, e whakamōhio tātou ngā hunga kore mōhio, ngā hunga kūare kei waenganui tātou. Engari hei tā te kaiwhakarite a Tapunga Nepe ko te pae tata noa iho tēnei. Ko te pae tawhiti, ā, kua roa pea, i te wā mai anō i ō tātou kuia koroua, te nuinga ko kore i a tātou i tēnei rā tonu. Ā, he kaha nō rātou ki te whakakotahi mai kauaka i a Rongowhakaata anake, engari ko ngā iwi o Tūranga. Ā, kei roto rā i taua, i taua pepeha kōrero rā e mea ana ko Tūranga tangata rite. Mēnā, ki a aua nei, koinā te rongoā e hoki mai ai tērā whare tipuna rongonui a Te Hau ki Tūranga ki Te Papa Tongarewa. E ko te pae tata, whakamaua kia tina. Hania Douglas, Te Karere.